Evo me dole. Čekaj. Evo me. Dođi! To je bila šala. Debilo. Sad ćemo mi to. Na brzaka. Da vidimo. Sad di ima. Ispod nas. Jel, di su? Ispod. Možda da... Oh. Dobro, crkvi već jedno. Daj pomoć. Daj spasi. Joj, šta ti radiš? Sejvaj me. Čekaj, čujem mutanta. Di je taj? Čujem i ja, ali ne idem do njega. Isuse Bože, to onaj od prije! To onaj od prije, nema me jebat. Da vrati stvari! Oće mi bre jebu. O, dolazi. Dolazi. A! Prošao je, ide po tebe. Aaaa! Jebo ga, otac ga jebo. Di je? Ne znam, Promašio? nikad neću lagat. Idemo. Sam želim gore. Daj mi jedan, ovo. Ne, Vao, vrati se! Konju! Vrati se! Ajde, di si? Ne! Hold on, imamo mi ovo. Imamo mi ovo. Evo ga. Idi gore, idi gore. Kako sam te spasio? Ne! Ne, ne, ja sam pao. Ček da popijem malo. Spasi me. O, ne. O! Letim u zraku! O ne, letim u zraku! Sam opet. Nisam se mi stikao micat, ono, nek sam samo umro. Ja ću umri tak. Još jedan hit uzmem i mrtav sam. Pokušavam te spasit, ali ne mogu. Evo ga. Joj, kako si to pobjegao? A, da, mrtav sam. O, da je cijela kuća! A daj. Gledaj sad svijet. Pogledaj ovo, pogledaj nam kuću. Ne mogu... Letići zidovi. Ja znam ja. Evo me. Ura, sigurno. Vidim kuću. O, nema nam kuće. Nema nam kuće, mal samo ja sam šao iz staircase. Va? Ovo je došao gore. Jo, moramo gradit, nema vremena. Moramo gradit, nema vremena. Dođi ovdje gore, moramo, dođi. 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 Moramo gradit. It's a crystal. Oh shit! Ne, ja lebdim. Ne bi. Bio je jedan stup na kojem sam mogu lebditi. Jesi mrtav, ja sam mrtav sva. I moramo reignited bonfire. Da, se vratimo. da. A pa tu smo imali berije konju. Znam je, pojao sam ih već. Nemam vračku! Slučajno sam te lopio u mraku, nisam ni vidio. Ide na zipline. Here we go. Straight out of fuck! Fuck, mrtav sam. Jesi crko? Nisam, mislim da mrtav sam, ali nisam mrtav. A ne želim umrit mrtav jer ću onda izgubiti sve svoje stvari. Mrtav, bum, mrtav. Zato ti kažem, resetaj save, ali ne! Ti ne želiš. Budemo reset. Isuse Kriste. Ja sam živ. Kako sam ja živ?
Ne, molim te, daj samo da prođem. Čekaj, samo da uzmem. Čovjek pade tebe! Brzo! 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 Konju pali! Jesmo ga. Ultimate win! Mrtav sam. Revive me. Trči odavdje. Ne znam di, ali trči negdje. Sam ne da Get back up! Ja sam trčim odavdje van. Okej. Krenimo, imamo tajnu misiju. Moramo ih sve assassinate sa... Tajnu misiju, moramo ih assassinate s daljine sa Lupit ću ga pračkom. Ali nemam ni jebenu strijelu. Malo surprisingly enough nisu nam uništili još zidova. Ubio sam ga pračkom, dođi pokupit mu armor. Ne mogu vjerovati da sam nije uspjela. Okej. Ovdje. A ja sam imao 2 armora, lol. Zapravo nam nisu uništili zidove. Ali kuću jesu. What the fuck? Ubio sam ženu. Ubio sam ja ženu, a ne, živa je. Pa, izgubili smo cijelu kuću. Sve ono što sam ja dugo gradio, izgubili smo preko 200 wooda sad. Zakaj smo izgubili, cijelu kuću smo izgubili. Tako da baš je bilo zabavno, ja sam se zabavio gubiti cijelu svoju jebenu kuću.